Tripura hasteni joto Tiprasa Kokborok koktwma thumwi tongnai takhuk tei bukhuk song jotonono haino hai phung kaham. O phungni jorao kok sana muchungya phano ma saka, tamo hinkhe chini Kokborok koktwma thumnairokni bagwi belai kheno kha khamani koktwma. Bahai khe o kha khamani koktwma hwnkhe thangnai 19 tarik salmario Maharaja Bir Bikramni achaimani sal. O salno palaina bagwi TTADC haphangni EM borom gwnang Ananta Debbarma chini Kokborok koktwma thumnairokno ringmani phone khlaiwi. Phiyaba bini kokbaino phaikha, phiyaba bono aphuru phaimani thok khoros omo hairokno rinani hinwi bo kok ringwi bo saharmani. Phiyaba o jorao koktwma thumnairok lukurokni sukduk phunukma siming bai thakya hinwi lukurok tabuk je political thwng tongnairokni kokno bo haino kuchuk sakao pirwi tongo ba lukurokno khwnarwi tongo ba kok awai rwi tongo ba kok pirwi tongo. Phiyaba o kok pirwi tongmani bisingtwi kaisa pirmungni mangpili wngkha thangnai o 19 tarikni salmario Bubagra je Maharaja Bir Bikramni achaima salo je borom gwnang EM Ananta Debbarma kok samani tongo. TWF ni satani o bo IWF hinwi bo samani, phiyaba o samani ekbar no kendoba change khailaikha. Change khaimani bisingtwi tei waisa saka, bo haino hai sao, tei waisa bono video chakphuru bo, bo haino hai sao IWFT. Abo wng saoliya, bono saka, nordi mono, bini kokbaino norwi bo tongo koktwma thumnairok. Phiyaba o jorao tei waisa bo risakha tin bar. Tin baro bo IWFT no hinwi sao. Hinkhe ki bo samani abo ki tatal na ki kubui? Phiyaba bo satani no mistake wngo. Phiyaba abo lukurok bo o mistake no bujinani nango. Phiyaba aro kwbangma borok hakchal sampani o Bubagrani achaima salno palaina hinwi je thanglaimani o lukurok bo o kokno khwnaui tongo. Hinkhe o lukurokno abo hai khe kok khwnai tongkha hinkhe tei kubuni lukurok bo khwnaui da man mano. Phiyaba bo tandi hinwi, bo aswkno kok sanani bo rwngya, kok sanani bo manya hinkhe bo tamoni bagwi bo amo hai khe kok sa. Abo Kokborok koktwma thumnairok jan jani phunuktai ma phunugo, phunuktani o koktwma thumnairokni kunu chaya nukjakya chini jora twi. Hinkhe bo sawino o kok kao, bo saya wngwi to o kok kaya. Hinkhe tini kaisa nukjakha je lai thangjak 19 tarikni je kok, o kogo je bo abo khe kok samano viral khaijago hwnwi bo miya 23 tarik August, miya TTADC achaimani sal eba TTADC manmani salno miya bo haino hai palailaimani bisingtwi bo kaisa committee hall nogo bo speech khlaikha. Tamo sakha bo aro o Kokborok koktwma thumnai khoroknwi media, o media rok lama kasaui rang naharurok hinwi samani abo belai kheno chaya ba chaya. Tamogwi chaya hwnkhe Kokborok koktwma thumnaino bo niji sak baithang phone khaiwi ringwi naharmani yagulo bono thok khoros hinwi samani yagulo, phiyaba bo tini lama kasaui abo hai kheno rang naharo hwnwi Kokborok koktwma thumwi tongnai khoroknwino lachimung rimani, phiyaba o khoroknwi siming lachimung ya abo joto Kokborok koktwma thumwi tongnairokno lachimung mankha tini. Phiyaba baksa baksa Kokborok koktwma thumnairok phano latla lachijak na aboni khorang da tisano saimanya. Phiyaba satai khlaio, omo hai khe bo khoroksa EM eba montri, bo tai sao, "Ang montri, ang jesa phano khlai mano." Na montri tamo khlainai? Na montri power phunugo, na media rokno chikon nugo? Media tongwi tini kwbangma political ni bororok tini kuchuk saka kao. Tini media ni bisingtwino tini kok awai wngo, media ni bisingtwi tini sorkar gothon khailai laio, abo haino wngwi tongmani. Phiyaba tini media no belai khe chikon swnamkha. Phiyaba abo nwng ang media no chikon swnamkha hinkhe joto media no chikon swnamwi sio. Kokborok media samung Kokborok koktwma thumwi tongnairok o kokno khwnaui bobo hai khao nangjakno ba sabo khorang tisano. Phiyaba omo hai kheno hinjagwi tongo EM Ananto Debbarma bai. Lukurokno to tai tamo sanai, jodi EM borom gwnang Ananto Debbarma o kokni uttor jodi bo riya hwnkhe chini Kokborok koktwma thumwi tongnairok chwng achugwi tongglak, chwng aboni khorangno baidho wngwi chwng tisanai, jodi no aboni kokno bo phirokya hwnkhe. Khwnai naidi EM borom gwnang Ananto Debbarma bo khoroknwi media no bahai khe bo kok hamya saka, bahai khe bo khoroksa montri twtwi bo abo hai khe kok saka. Phiyaba belai khe lachimung rikha borom gwnang Ananto Debbarma. Phiyaba o khoroknwi lachimung ya. Kwbangma Tripura hasteni Tiprasa Kokborok media thumwi tongnairok, Kokborok koktwma thumwi tongnairok borokni bo lachimung. Phiyaba o khoroknwi siming lachimung ya. Khoroknwi siming media ya Tripura hasteo. Kwbangma Tiprasano media, kwbangma Tiprasano mo hai khe hapung hatai magwi Kokborok koktwma thumbo, borokni bo kaisa lachimung mankha o koktwmani bisingtwi. Tai omo siming ya, bini montrini power no bo phunugwi ang jesa phano khai mano, ang dogolam bo phano habri maya, habriya khai mano, hairok bo bo samani kok tongo video o. Tai bo sao omo hai mobile twiwi camera chaknaino media hinwi manya. Amo hai rok bo kok sajak. Nai naidi borom gwnang EM Ananto Debbarma kok samani o video rokno. IWFT ni borok rok bo tongo, youth ni bo tongo, ha? TWF. DWF tongo, TF tongo, tarpore chini kormochari bodol tongo. Ani slai tin gun kusung wngnai. Ei sangbadik khoroknwi uro lama kasi rang thangkha ano. Ang rang 500 taka kwlangkha, borok sabo joto 500 500 kwlangni. Kuno sangbadik ang thani rang thangya. Aborok mang khe kokorung tongo rangni bagwi. Lachiman phaina dorkar. Borok apple dawi mobile kaisa tima bai jago sangbadik wngba. Sala. Haida sangbadik no. Nwng no jati no jiti sanai. Nwng chini TDR ni se hapang no jiti nai. Nono ang tam khainai tong ang montri tamo. Nono ang ADC habri khaimano. Nini channel hamnai. Nini mung mention khai nono habri khaimano. Ang montri ble. Maya. Ani khobor da krai. Emon nongni oro jara tabuk sangbadik tongnairok dukho ta nangdi. Norok dukho ta nangdi. Nongni dolo bo aphem chawi buini sitra kok sao, buino sitra kok sao. Tiprasa sangbadik wngnairokno chwng buphang saka chwng karinani muchungo. Bangladeshi khai tongna muchungo. Awai khaio, kaham awai khainani. Kintu kaham awai khaya. Ani slai tin gun kusung wngnai. Ei sangbadik khoroknwi uro lama kasi rang thangkha ano.